El aire de Tokio esa noche estaba cargado. No era solo el calor húmedo del verano, sino algo más. Algo que latía entre la multitud que llenaba las calles para el festival. Desde la azotea, las luces de neón se mezclaban con los destellos de los primeros fuegos artificiales, pintando la ciudad de colores que parecían respirar. Yo había subido buscando aire, queriendo escapar del gentío. No esperaba encontrarlo a él allí, apoyado contra la baranda, con las manos en los bolsillos y la mirada perdida en el cielo. El resplandor de un cohete iluminó su perfil, dibujando una línea dorada sobre su mandíbula. No sabía que te gustaban los festivales, dije. Acercándome, giró lentamente, como si ya supiera que estaba detrás. Sus ojos me atraparon con esa calma peligrosa que se lleva por dentro. ¿Me gusta? Cuando hay buena compañía. No sé si fue el calor o la forma en que lo dijo, pero sentí que el aire se volvió más denso. Me acerqué un paso. El viento nocturno era tibio, cargado con olor a pólvora y comida callejera que llegaba desde abajo. Mi yukata se movía con suavidad, y sus ojos lo siguieron por un segundo, apenas lo justo para encenderme. ¿Puedo?, preguntó, señalando la baranda a mi lado. Asentí, y de pronto estábamos hombro contra hombro, viendo cómo un abanico de chispas rojas caía sobre el cielo negro. El ruido era ensordecedor, así que se inclinó hacia mí para hablarme al oído. Su voz llegó como un soplo cálido que me recorrió la piel. «Aquí se ve mejor», susurró. No contesté. Creo que mi respuesta se quedó atrapada en la garganta, junto con la sensación de que estaba demasiado cerca. Una ráfaga de viento levantó un mechón de mi cabello, y su mano se alzó para apartarlo. Sus dedos rozaron mi sien, bajaron con lentitud hasta detenerse en la curva de mi cuello. Un nuevo estallido iluminó la ciudad, y por un instante pude verlo completamente. Sus ojos estaban fijos en mí, no en el cielo. «Estás muy cerca», murmuré, aunque no sonaba como una queja. Su sonrisa fue leve, pero suficiente para desarmarme. Dio medio paso, y la distancia entre nosotros se convirtió en algo frágil, fácil de romper. El ruido de los fuegos pareció alejarse, como si todo lo demás se hubiera rendido. Cuando su rostro se inclinó hacia el mío, el tiempo se volvió líquido. Podía sentir el calor que emanaba de él, el pulso acelerado bajo la piel. Nuestros labios se encontraron sin prisa, como si hubieran estado buscándose mucho antes de esa noche. No fue un choque, sino una caricia encendida. Un roce que se extendió con la suavidad de una llama que sabe exactamente dónde quiere arder. Su aliento se mezcló con el mío, y el mundo se redujo a ese instante. El contacto tenía la dulzura del verano y la intensidad de una tormenta contenida. Era como beber de una copa que no sabías que necesitabas, pero que no querías soltar. Mis manos buscaron apoyo en su pecho, sintiendo la firmeza bajo la tela ligera. La suya se deslizó con cuidado hasta mi cintura, ejerciendo apenas la presión suficiente para que supiera que no tenía intención de apartarse. Cada explosión en el cielo parecía marcar un compás en nuestro ritmo. El calor de su boca, el suave roce que aumentaba y se retiraba solo para volver más intenso. Todo era un vaivén que me dejaba sin aire. Cuando finalmente se separó, lo hizo despacio, como si aún quedaran palabras por decir entre nosotros que no podían pronunciarse. Su frente descansó contra la mía, y durante unos segundos compartimos el mismo aliento. «No tenía planeado esto», dijo, casi en un suspiro. «Yo tampoco», respondí, aunque mi voz sonaba como si le estuviera invitando a que volviera a intentarlo. La ciudad estalló en un coro de luces y sonidos, pero en esa azotea, todo seguía envuelto en el eco de ese beso que no habíamos planeado, pero que parecía inevitable desde el momento en que lo encontré allá arriba. El beso había dejado un hilo invisible entre nosotros, algo que no se rompía aunque hubiéramos separado los labios. Sus ojos seguían sobre mí, como si el cielo no estuviera explotando en colores a nuestro alrededor. «Creo que ya encontré mi parte favorita del festival», dijo, y la curva de su sonrisa me provocó un escalofrío que no tenía nada que ver con el viento. Nos quedamos de pie unos segundos más, hasta que me indicó con un gesto que me sentara junto a él, en una zona de la azotea protegida por una vieja pared de ladrillos. Me acomodé, y él se dejó caer a mi lado, lo suficientemente cerca para que nuestras rodillas se rozaran cada vez que uno se movía. La ciudad, allá abajo, era un mar de luces inquietas. Los gritos de la multitud llegaban apagados por la altura, pero el estallido de los fuegos era tan fuerte que cada palabra tenía que ser casi un secreto en el oído del otro. Y esos secretos, envueltos en su voz grave,
Tenían el poder de encenderme más que cualquier cohete en el cielo. Un destello verde iluminó su rostro por un instante. Pude ver la forma precisa de sus labios y recordé el calor que acababan de dejar en los míos. «Estás muy callada», comentó, inclinándose lo suficiente para que su hombro tocara el mío. «Estoy procesando», respondí, sonriendo con la mirada baja. «¿Procesando o esperando?», preguntó, con un tono que me hizo alzar la vista. No contesté. Otro estallido, esta vez rojo, pintó su piel como si la estuviera cubriendo una emoción que no me dejaba indiferente. Su mano se movió lentamente sobre el cemento áspero, hasta encontrar la mía. No la tomó de golpe. Dejó que sus dedos se rozaran con los míos, tanteando, jugando con la idea de atraparlos. Cuando finalmente lo hizo, el calor de su palma se filtró hasta mi pecho. No era un gesto inocente, no esa noche. Era una afirmación silenciosa de que lo que había empezado arriba, junto a la baranda, todavía estaba en marcha. La brisa levantó un pliegue de mi yucata y su mirada descendió, siguiendo el movimiento de la tela. El aire tibio se coló bajo la prenda, y por un momento tuve la sensación de que podía sentirlo en cada centímetro de piel. «Tienes frío», afirmó, aunque sabía que no era del todo cierto. Me incliné hacia él. «Tal vez solo necesito más calor». El comentario quedó flotando entre nosotros, y él lo recogió con una leve inclinación de su cuerpo hacia el mío. Sus dedos subieron desde mi mano hasta mi antebrazo, trazando un camino lento, deliberado. El contacto no era fuerte, pero sí suficiente para erizarme. Un nuevo fuego estalló, esta vez dorado, y lo iluminó mientras su mano seguía ascendiendo, rozando el borde de mi hombro. El yucata cedió apenas, como si invitara a que el recorrido continuara. «Aquí también hace frío», murmuró, con una voz tan baja que tuve que inclinarme aún más para escucharlo. El ruido de la ciudad desapareció otra vez. Me encontré mirando sus labios, no para medir la distancia, sino para calcular cuándo volvería a cerrar ese espacio. Y lo hizo, pero no como antes. Esta vez, sus labios buscaron mi mejilla primero, dejando un roce cálido que se deslizó hasta la comisura de mi boca. No fue un beso directo, sino una provocación. Un roce que prometía más y que se retiraba antes de dármelo. Sus manos seguían en mi hombro, firmes, manteniéndome en esa proximidad que empezaba a parecer una necesidad. «Me estás distrayendo», susurré, aunque mi voz tembló un poco. «Ese es el punto», respondió, con una satisfacción apenas contenida. Entre destellos de luces violetas y azules, sentí como su otra mano se acercaba a mi cintura, atrapando la tela ligera de mi yucata. No la movió, no todavía, pero su sola presencia allí era suficiente para que mi respiración se alterara. El siguiente fuego artificial fue tan intenso que nos bañó de luz blanca, y en ese instante su frente tocó la mía, y el mundo volvió a reducirse a ese pequeño círculo donde solo estábamos nosotros. No fue un segundo beso, fue algo peor, o mejor aún, fue la promesa de que el próximo sería imposible de detener. Permanecimos así, inmóviles, mientras las sombras volvían a cubrirnos. Solo nuestras manos, aún entrelazadas, se movían, como si quisieran memorizar cada línea y cada curva del otro. En la distancia, la multitud gritaba fascinada por el espectáculo del cielo. Nosotros, en cambio, estábamos fascinados por el nuestro. El cielo alcanzó su nota más alta. Las explosiones doradas se abrieron como flores impacientes sobre Tokio, y cada pétalo de luz cayó sobre nosotros con el rumor de una marea caliente. Yo tenía aún su aliento pegado a mis labios. Él sostenía mi cintura, como si esa baranda, la noche y el mundo entero dependieran de ese gesto. «Viene el gran final», susurró, tan cerca que su voz no atravesó el aire. Se disolvió en mi piel. Entre dos relámpagos de color, su frente tocó la mía. No necesitábamos más lenguaje que el de la distancia vencida. Fue entonces cuando su boca volvió a encontrar la mía. No con prisa, sino con esa certeza que solo tienen las cosas que se han esperado demasiado. El contacto ardió suave, como una brasa envuelta en terciopelo. Sentí la vibración de los fuegos a través del pecho, confundida con el golpeteo del corazón. Cuando nos separamos, el cielo respiró. Una lluvia de chispas descendió en silencio y nos dejó a oscuras por un instante. El viento
Movió mi yukata. Los pliegues obedecieron con un susurro que parecía decir mi nombre. Él sonrió de medio lado, como si hubiera leído ese sonido. Hace calor aquí arriba, dije. Y no hablaba del verano. Podemos refugiarnos, propuso, señalando un alero que recortaba sombra junto a la escalera de servicio. Caminamos hasta allí, despacio, como si no quisiéramos despertar a la ciudad. La sombra nos abrazó con un frescor agradecido. Debajo del alero, las luces de neón subían desde los carteles como peces luminosos. Él se quitó la chaqueta del jinbei y la dejó sobre mis hombros. Tenía el olor a verano y a algo suyo que no sabía nombrar. Me sostuvo la mirada mientras acomodaba la tela, y sus dedos rozaron la clavícula con una delicadeza que encendía más que cualquier caricia impaciente. Así, dijo, como si colocara un secreto. El estruendo volvió a trepar desde la avenida. A lo lejos, una banda callejera marcaba un ritmo suave. Él alzó mi mano y la colocó sobre su pecho, justo donde el latido hacía pequeños empujes contra la palma. Lo seguí en un par de pasos redondos, un baile inventado a medianoche, arrastrando apenas los pies sobre el suelo. Áspero, no había música suficiente para guiar, pero sobraban miradas para entender. Siento cada chispa, murmuré. Yo también, Ann, y no vienen del cielo, respondió, inclinado sobre mi oído. El murmullo me recorrió la nuca como un hilo de agua. Giramos en su mano. En mi cintura dibujó un semicírculo lento, como si trazara el mapa de un país nuevo. La mía encontró su nuca, se enredó con el cabello húmedo y quedó allí, anclándolo a mí. Bailamos 2, 3 compases invisibles, siempre pegados a ese borde que cruje y no cede. Cuando frenamos, la ciudad respiró con nosotros. En la terraza contigua se oyeron risas. Un par de sombras cruzaron como nubes sin importancia. Nadie miraba hacia aquí. Estábamos solos. Él se inclinó y, en lugar de buscar mi boca, dejó una caricia de labios en la comisura. La línea fue tan breve que me obligó a perseguirla. Luego otra, apenas más arriba, y otra, cerca de la mejilla. Cada una era una invitación con firma. Cerré los ojos. Cerré los ojos. El tiempo se estiró como una cinta elástica a punto de chasquear. Cuando por fin sus labios rozaron los míos, la noche entera se apoyó en ese punto. No hubo urgencia. Hubo insistencia dulce. Una marea que avanza y retrocede para volver más honda. Un estallido blanco nos cubrió. Vi sus pestañas como sombras finísimas. Sentí la sonrisa que se le escapó contra mi boca. Respondí con la mía. Entre nuestros pechos no cabía el aire. Y sin embargo, respirábamos, de algún modo, con el mismo pulmón. En algún lugar, un cohete ascendió silbando. El sonido se clavó en la baranda y vibró bajo nuestras manos entrelazadas. Ven, dijo de pronto, y me guió un par de pasos hasta la baranda. Tokio se desplegó como una constelación doméstica. Quiero que recuerdes esta vista cada vez que cierres los ojos. ¿Y si prefiero recordar esto?, pregunté, acercándome tanto que la respuesta se volvió un hecho. El beso, ahora, fue más profundo, no feroz, decidido, como la tinta que por fin entra en el papel y no se retira. Su mano subió por mi espalda con una firmeza que pedía muy poco y lo decía todo. La mía descendió por su brazo, midiendo la fuerza contenida bajo la tela. El viento quiso colarse entre nosotros, pero no encontró hueco, solo nos dejó el escalofrío que retrocedió por mi columna hasta asentarse, manso, en la base del vientre. No necesitábamos más palabras que las que nos temblaban en los dedos. Cuando la respiración nos reclamó, nos separamos un par de centímetros. Bastó para volver a mirarnos. A veces, la verdadera conversación es ese silencio en el que uno mide cuánto se ha atrevido. Él inclinó la cabeza, como si sostuviera un vaso que no quería derramar. Podríamos quedarnos aquí hasta que apaguen la ciudad, propuso. Y aún así, nos faltaría noche, dije. La risa fue mínima, de esas que acarician en lugar de estallar. Apoyé la espalda en el muro. Él colocó una mano a cada lado de mi cintura, sin atraparme, pero impidiendo que el mundo interrumpiera. Subió la vista desde mi boca hasta los ojos. Sentí el rubor subir, lento, como una marea transparente. No quiero correr, añadió, y había deseo en la pausa. Quiero aprenderte.
El verbo me atravesó con una dulzura peligrosa. ¿Lo dejé hacer? Su mano dibujó la curva de mi hombro, bajó apenas, se detuvo, volvió a subir. ¿Un gesto de explorador que sabe que la prisa estropea los mapas? Yo respondí con el mión, la yema de los dedos recorriendo su mandíbula, la línea del cuello, la clavícula que latía bajo la piel. Era un intercambio de alfabetos. En cada trazo una letra nueva, cada respiración una palabra. Los fuegos se tomaron un respiro. Quedó un silencio ancho, apenas cortado por un motor distante y el zumbido de un cartel de neón. Nuestros cuerpos, sin embargo, no obedecieron al descanso. Él apoyó la frente en mi sien. Sentí la tibieza allí, como si apoyara una lámpara muy pequeña que encendía justo donde yo necesitaba luz. Si bajamos ahora, dije, en voz baja, el mundo parecerá demasiado lento. Entonces, quedémonos a escucharlo desde arriba, contestó. Nos sentamos en el suelo, espalda contra espalda. Compartimos una botella de Ramone. El clic del mármol al soltar el gas sonó como un brindis íntimo. Bebimos a sorbos. Podía notar su respiración en mi espalda. Igual que antes, la sentía en la mejilla. Cada tanto, mi hombro buscaba el suyo o el suyo el mío. No importaba quién empezara. El movimiento se completaba solo. La ciudad seguía ahí, inmensa, pero ahora parecía una extensión natural de nuestras manos entrelazadas. ¿Te asusta esto?, preguntó, sin girarse. Me asusta no volverlo a sentir, respondí. Y fue verdad, y fue promesa. Se incorporó primero, me tendió la mano y me levantó como si la gravedad se hubiese distraído. Volvimos a la baranda. Debajo de nosotros, la multitud se preparaba para el cierre. Él se colocó a mi espalda y me rodeó con los brazos, apoyando el mentón en mi hombro. Su abrazo no era un muro, era un mirador. Mira, susurró. El cielo explotó. 100, 200, 1000 puntos de luz treparon a la vez y reventaron en coronas simultáneas. La ciudad entera pareció contener el aliento. Yo también sentí su pecho contra mi espalda, el latido acompasado, nuestros dedos entrelazados, otra vez. En el instante en que el sonido nos alcanzó, inclinó la cabeza y dejó una caricia de labios en el hueco donde el cuello se encuentra con el hombro. Fue breve, fue incendiante. Mi respuesta fue un suspiro que se convirtió en sonrisa. El final duró lo que dura, lo inolvidable, a lo justo para que quieras volver. La oscuridad regresó despacio, como si estuviera cansada. Quedaron algunos destellos tardíos y luego la noche de siempre. Aún así, algo había cambiado. El aire llevaba nuestro nombre y la terraza guardaba una temperatura distinta donde habíamos estado. La próxima vez, dijo, sin disfrazar la intención, te enseñaré otro techo desde el que la ciudad también arde, y yo llevaré la chispa, respondí. No hicimos planes concretos. A veces, las promesas claras ponen en jaque a las promesas verdaderas. Antes de bajar, me detuve y miré atrás el alero, la baranda, el lugar exacto donde la noche decidió doblarse a nuestro favor. Él me tomó la mano y descendimos un tramo en silencio. En el primer rellano, sin testigos, me giré. El mundo estaba otra vez a oscuras. Solo quedaba la luz cansada de un anuncio. Me acerqué y dejé un roce en su boca. Un sello, no un punto final. Un punto. Y seguido, lo vi cerrar los ojos como quien guarda un tesoro pequeño. No pagues nada, le pedí. Ni tú, respondió. Bajamos en la ciudad. Nos recibió con su ruido amable. Nadie sabía que, unos metros más arriba, una noche había aprendido a arder sin consumir. Y mientras el último rumor de pólvora se perdía entre los rascacielos, entendí que aquello no terminaba aquí. El verdadero fuego, el nuestro, acababa de empezar.